Moses Aminu diopete koto maloto ngesi neritebe subiti bala kironu mamite sinelu akinye bongu totore kwa nesi cheoboro yanga utosa basini mame pedoritosa bongu no Kampala. So ne teango bale Abaasin kero te unani mamete bobo elo se basi Kampala bongu mame ti kaso ale potangi na se tione twete konechwe akikinye tangi na dai. So ngesi leptor be arai chat alom to be investors lepo oro yauta Abaasin no yauto at least bera itapatana telose kedbore pena yau ni ngunda eraki ro na kinye dibe ni lupa kinye ta lukere godo kwa nefe pola pwa karato dibe ni vinyama ta nyoy bor kota pugana wani polne betora ni to akede dibe inya kubere be la akinye de kodbero bongi wongo yes chat bere tamie bore etamie lose Apollo Kinito na kirono isirigi ko YY Bus Company sa Moriokot ngesi balebe mamukesi yata kitosi tiaisine nara ichogoro Alotok ko jautene ay bong na itunga le bong raswam so mam sijuliti bein ko se paitosi ko tene pene na bune reda college ano Christmas ara be ngopongon 35 jai sabon rede nyakari tunga be ngopongon 35 do arai chati do be rele unjo tunga na disoma business ni simina sengara kina no kai soni konye kopana bere standard prices right 35 nyo bore bere mami julare nare kopana epole demand. Apollo Kinito ni kakise Bus Company Emmanuel Opuna ngesi keunitebe kopekwana bere mamiti aisine ijula kina yata